السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمدًا عبده ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم أولا ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن اتقى الله عاش في بلاد الله آمنا، وسار في بلاد الله قويا. ومن اتقى الله ومن ضيع التقوى وأهمل أمرها تغشته في العقبى فنون الندامة. أيها المسلمون، إن التقوى هي امتثال أوامر الله واجتناب نواهيه. عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم، ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. أيها المسلمون، إن شهركم هذا شهر رجب، شهر عظمه الله، شهر كرمه وشرفه الله، وشهر كان عظيما عند ربنا سبحانه وتعالى. فينبغي للمؤمن أن إذا دخل عليه شهر رجب يعرف أن هذا شهر من الأشهر الحرم، ويعرف أن الأعمال فيه مضاعفة، وأن السيئات وأن الذنوب أيضا مضاعفة. أيها المسلمون، شهر كان السلف الصالح إذا دخل يكثرون من الدعوة النبوية: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان، وأعنا فيه على الصيام والقيام، واحفظنا فيه من الآثام، أي رمضان. إن شهر رجب شهر جعله الله تعالى تصب فيه الرحمات، وشهر التوبة والاستغفار، فقد كان عن سلفنا الصالح يكثرون من الاستغفار. ومن هذه الصيغة في الاستغفار: رب اغفر لي وارحمني وتب علي، رب اغفر لي وارحمني وتب علي. يتهيئون لملاقاة موسم الغفران والعتق من النيران، أي شهر رمضان. يتهيئون لموسم العتق
شهر رمضان، شهر القرآن، شهر الصلاة، شهر الرحمة، شهر التوبة. أيها العباد، ولا سيما أن شهركم هذا شهر رجب حدثت حادثة عظيمة لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم، تكاد عنده صلى الله عليه وسلم من أفضل ليالي عمره عليه الصلاة والسلام، حيث أسري به من بيت الحرام إلى بيت المقدس إلى سدرة المنتهى، أعرج به عليه الصلاة والسلام. ولقد رأى من آيات ربه الكبرى، رأى عليه الصلاة والسلام الجنة ومن فيها ومن يتنعم فيها، ورأى النار وأهلها ومن هو يعذب فيها، ورأى من آيات ربه الكبرى حتى افترض الله عليه الخمس الصلوات. في الأمر الأول كانت 50 صلاة حتى خففها ربنا سبحانه وتعالى بسؤال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بواسطة سيدنا موسى عليه السلام: ارجع يا محمد واسأل ربك التخفيف فإن أمتك لا تطيق ذلك. قد عاش نبي الله موسى في بني إسرائيل وكانوا أطول أعماراً، ولكنهم لا يتحملون مثل هذه العبادات، وأمة النبي محمد أقل أعماراً، فقال إن أمتك لا تطيق ذلك. ارجع واسأله التخفيف، ولا يزال يسأل ربه التخفيف وهو يخفف عنه ويحط عنه، حتى قال: استحييت من ربي فقال: يا محمد قد جعلناها 5 في العمل ولها الأجر 50. الصلاة الواحدة ب10 صلوات. الإنسان يحافظ على هذه الصلاة التي هي عماد الدين، التي هي صلته بربه سبحانه وتعالى، ولا خير ولا بركة في من يضيع الصلاة أو يترك الصلاة أو يتهاون بالصلاة. الصلاة عماد الدين. رأى النبي صلى الله عليه وسلم ليلة أسري به بأقوام ترضخ رؤوسهم بالحجارة، كلما رضخت عادت كما كانت، فقال: من هؤلاء يا جبريل؟ قال: هؤلاء الذين تتثاقل رؤوسهم عن الصلاة. عباد الله، إن لم نهتم بهذا الأمر، هذه الصلاة التي لما أراد الله تعالى أن يفترضها استدعى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ولم تفرض في الأرض إلا فيما فوق 7 سماوات. كل الأحكام وكل الواجبات وكل الفروض فرضت في الأرض إلا الصلاة، فرضها الله فوق 7 سماوات. أيها المسلمون، عظموا ما عظم الله وحقروا ما حقر الله، ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. تعظيمنا لشهر رجب من تعظيم شعائر الله، تعظيمنا لحادثة الإسراء والمعراج من تعظيمنا لشعائر الله، من المناسبات الدينية التي نحتفل بها ونعتز بها ونحييها. فإذا أقبلت ليلة 27 من رجب، أي ليلة 27 من رجب، ينبغي للمؤمنون أن يحتفوا ويجتمعوا على الصلاة والذكر للنبي محمد صلى الله عليه وسلم، واستذكار ما حدث في هذه الحادثة العظيمة. يحيون هذه الليلة ويطعمون الطعام ويتصدقون ويصلون الأرحام. هذا هو ديننا، هذه هي هويتنا، هذه هي عقيدتنا. إن حادثة الإسراء والمعراج من أشهر حوادث تاريخنا الإسلامي، وقد روى البخاري من طريق الزهري عن الزهري أنها ليلة 27 من رجب على أصح الأقوال. وينبغي لنا أن نفعل الخير
في هذا الشهر وفي هذه الليلة ونتغانم أوقاتنا ويأتي علينا شهر شعبان. قال عنه النبي صلى الله عليه وسلم: ذاك شهر يغفل عنه الناس، أي أن الناس كانوا في عهد النبي صلى الله عليه وسلم يشتغلون ويجتهدون في رجب وفي رمضان، ولكن شعبان قد يقل اجتهادهم، فكان عليه الصلاة والسلام يكثر من صيام شعبان، يكثر من صيام شعبان. قال: ذاك شهر بين رجب ورمضان يغفل عنه كثير من الناس. أيها المسلمون، بارك اللهم لنا في رجب وشعبان، وبلغنا رمضان، وأعنا فيه على الصيام والقيام برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله يقول: وبقوله يهتدي المهتدون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل ذرة ألف مرة. أيها المسلمون، أما بعد، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله، تقوى إله العالمين، فإنها عز وحرز في الدنا والمرجع، فيها غنى الدارين، فاستمسك بها والزم تنل ما تشتهيه وتدعي. ومن ضيع التقوى وأهمل أمرها تغشته في العقبى فنون الندامة. أيها المسلمون، يفد علينا بعد ذلك شهر شعبان، وبعد ذلك شهر رمضان، فليستعد المؤمن، يستعد للقاء هذا الشهر الكريم شهر رمضان، يستعد بالتوبة والندم والاستغفار على ما مضى وما اقترفه، يستعد بلقاء الله تعالى بصحيفة بيضاء، فليكثر من الاستغفار وليكثر من التوبة، يتوب الله على من تاب. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. التوبة النصوحة أيها المسلمون أن تقلع عن الذنب وتندم على فعله وتعزم بقلبك ألا تعود إليه. أيها المسلمون، هيئوا قلوبكم، هيئوا أرواحكم للقاء الموسم العظيم موسم رمضان، ونتهيأ في ليالي هذه الشهور إلى بالتوبة الصادقة. هذا والله سبحانه وتعالى أمركم بأمر ابتدأ فيه بنفسه، فقال سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على إمام الموحدين وعلم المهتدين وقائد الغر المحجلين سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجعلنا بكتابك منتفعين ولسنة رسولك متبعين وعلى طاعتك مجتمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اصلحنا وأصلح من في صلاح الإسلام والمسلمين، ولا تهلكنا وأهلك من في هلاك صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم أصلح الإمام والأئمة والراعي والرعية وألف بين قلوبهم في الخير وادفع شر بعضهم عن بعض. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع وادفع واصرف عنا وعن المسلمين الأذى والجور والقحط والغلا والأمراض والأسقام والآفات والأوبئة من بلاد إندونيسيا خاصة ومن بلاد المسلمين عامة يا أرحم الراحمين. اللهم اصلحنا وأصلح من في صلاح الإسلام والمسلمين، ولا تهلكنا وأهلك من في هلاك صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا أصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن عباد الله إن الله يأمر بثلاث وينهى عن ثلاث. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, salawat dan salam terhantarkan pada baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum saya terjemahkan, sedikit ingin menjelaskan bahwasanya kebiasaan kita kalau di Aceh biasanya mengulang 2 rukun khutbah, karena kita biasanya berkhutbah menggunakan bahasa Indonesia, sehingga kalam ajnabi para ulama kita mengharuskan untuk mengulang 2 rukun khutbah karena supaya tidak bercampur antara bahasa Indonesia dengan rukun khutbah yang bahasa Arab. Habib tadi tidak mengulang rukun khutbah karena Habib khutbah pakai bahasa Arab, sehingga tidak memerlukan untuk mengulang kembali rukun khutbah karena tidak tercampur dengan kalam ajnabi. Sedikit menerjemahkan tentang apa yang telah Habib sampaikan dalam khutbahnya. Beliau memuji kepada Allah Subhanahu wa taala dengan pujian yang tertinggi dan bersalawat dan salam kepada baginda Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam, nabi yang dimana telah menyampaikan risalah kepada ini umat, nabi yang dimana telah memberikan hidayah kepada ini umat, dan juga salawat dan salam kepada keluarga baginda Nabi Muhammad dan sahabat baginda Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Kemudian beliau menyampaikan wasiat ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, agar kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan takwa yang sesungguhnya, yang dimana setiap ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang menaati daripada perintahnya Allah Subhanahu wa taala akan mendapatkan kebahagiaan dunia wal akhirat. Dan begitu pula orang-orang yang melakukan maksiat, menolak untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, akan mendapatkan hukuman dalam dunia juga di akhirat. Maka takwa adalah bentuk daripada seseorang menaati perintahnya Allah dan
menjauhi daripada larangan-larangannya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau menyampaikan bahwasanya dalam satu ayat Allah Subhanahu wa taala berfirman, inda iddatasyhur indallah 12 syahran, bahwasanya sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memiliki 12 bilangan bulan daripada sejak penciptaannya langit dan bumi. 4 daripada bulan tersebut adalah bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang di mana 3 bulan mereka saling bergandengan, bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah dan Muharram, dan 1 bulan yang berpisah, bulan Rajab, yang di mana sedang kita laksanakan pada bulan yang mulia ini, yang di mana kita semua berada dalam bulan Rajab, bulan yang dimuliakan oleh Allah, bulan yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita mengetahui bahwasanya Rajab adalah bulan yang di mana Allah taala lipat gandakan pahala-pahala kepada setiap orang yang beramal dalam bulan tersebut. Kita mengetahui bahwasanya bulan Rajab adalah bulan yang di mana Allah taala juga lipat gandakan dosa orang yang maksiat dalam bulan tersebut. Maka tidak seyogianya, tidak seharusnya seorang mukmin yang di mana dia berlarut-larut dalam dosa, berlarut-larut dalam maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala dalam bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka para salafun saleh, para ulama kita terdahulu, mereka menganjurkan dalam bulan-bulan Rajab semisal bulan ini, mereka menganjurkan agar orang-orang untuk istighfar kepada Allah, minta ampun kepada Allah, yang di mana mereka sering melazimkan zikir ketika masuk dalam bulan Rajab. Mereka mengucapkan Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Maka ini adalah zikir yang di mana sering dilazimkan oleh para ulama kita di dalam bulan Rajab, sehingga para salaf mereka menganjurkan untuk memperbanyak istighfar, meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, agar apa? Agar Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa-dosa kita, agar Allah taala mengampunkan semua dosa-dosa kita daripada maksiat-maksiat kita. Maka disebutkan bahwasanya zikir tersebut merupakan persiapan untuk kita menyambut Ramadan. Kita masuk dalam bulan Rajab, kita istighfar kepada Allah untuk mempersiapkan diri kita untuk masuk dalam bulan yang dimuliakan oleh Allah, bulan Ramadan. Yang di mana bulan Ramadan merupakan adalah bulan ibadah kepada Allah, bulannya salat kepada Allah, bulannya untuk beramal kepada Allah Subhanahu wa taala. Apalagi dalam bulan semisal bulan Rajab ini ada amalan yang di mana diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam bulan Rajab, yakni amalan salat, yang di mana baginda Nabi Muhammad alaihi salatu wasallam berlaku kepada baginda Nabi Muhammad alaihi salatu wasallam adalah perilaku Isra wal Mi'raj. Berlaku kepada beliau adalah Isra wal Mi'raj, perjalanan daripada baginda Nabi Muhammad alaihi salatu wasallam daripada Masjidil Aqsa kepada Masjidil Haram sampai ke Sidratul Muntaha. Baginda Nabi Muhammad alaihi salatu wasallam beliau melewati syurga dan melihat orang-orang yang mendapatkan kenikmatan dalam syurga tersebut. Baginda Nabi Muhammad alaihi salatu wasallam masuk melewati ke dalam daripada neraka, dan baginda Nabi Muhammad alaihi salatu wasallam menyaksikan orang-orang yang mendapatkan azab daripada neraka tersebut, daripada peristiwa Isra dan Mi'raj. Baginda Rasul alaihi salatu wasallam mendapatkan perintah solat yang begitu mulia daripada Allah. Hadiah daripada Allah yang termulia untuk baginda Nabi Muhammad adalah perintah solat, yang di mana saat itu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan solat untuk baginda Nabi Muhammad bakal umatnya sebanyak 50 kali solat, sampai kemudian berjumpa dengan Nabi Musa alaihi salatu wasallam melalui perantara Nabi Musa alaihi salatu wasallam, sehingga Nabi Musa mengatakan kepada Nabi Muhammad, balik wahai engkau Nabi Muhammad, sesungguhnya umatmu tidak akan mampu mengerjakan solat 50 waktu tersebut. Sehingga baginda Nabi Muhammad bolak-balik antara Nabi Musa ke Allah, kemudian Allah Ta'ala mengurangi solat sampai tinggallah 5 waktu solat, dan baginda Nabi Muhammad merasa malu untuk kembali lagi kepada Allah Subhanahu wa taala untuk meminta keringanan tersebut, sehingga diwajibkan untuk umat muslimin wal muslimat solat dalam sehari semalam 5 waktu, yang dimana memiliki pahala sebanyak 50 waktu yang sebagaimana Allah Ta'ala wajibkan di awal-awal tadi. Maka orang-orang yang disebutkan bahwasanya solat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala merupakan tiang agama, imaduddin, tiang agama, maka tidak segianya orang meninggalkan solat, tidak segianya orang menyia-nyiakan solat, tidak segianya orang-orang kemudian meninggalkan perintah daripada Allah, karena solat merupakan pandangan daripada Allah Subhanahu wa taala. Karena solat adalah pandangan rahmat yang begitu luar biasa daripada Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula dalam bulan Rajab terdapat Isra wal Mi'raj, peringatan Isra wal Mi'raj tatkala
Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk mengagungkan syiarnya Allah, maka dalam bulan Rajab ini ada syiarnya Allah yang perlu kita agungkan, ada syiarnya Allah ada yang perlu kita rayakan, yakni pada tanggal 27 Rajab, yang dimana pada tanggal 27 Rajab tersebut adalah peringatan Isra wal Mi'raj. Maka perbanyaklah sedekah dalam peringatan tersebut, perbanyaklah kita buat kenduri dalam peringatan tersebut, kita buat kemudian istighfar dalam peringatan tersebut, kita buat peringatan salawat dalam peringatan tersebut dengan tujuan untuk mengagungkan syiarnya Allah. Maka beliau mengatakan ini adalah akidahnya kita. Akidahnya kita adalah mengagungkan syiar-syiar yang diagungkan oleh Allah. Semua perkara yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala maka kita agungkan. Maka disebutkan bahwasanya pada tanggal 27 Rajab kita mempersiapkan diri kita untuk menyambut bulan-bulan selepasnya. Rajab 27 Rajab, Isra wal Mi'raj kita rayakan untuk apa? Untuk sebagai syiar supaya kita bisa mempersiapkan diri kita untuk menyambut bulan-bulan yang mulia ke depannya. Ada bulan Sya'ban, ada juga kemudian bulan Ramadan. Bahkan disebutkan bulan Sya'ban adalah bulan yang dimana banyak orang lalai di dalam bulan tersebut. Disebutkan bahwasanya orang sibuk dengan Rajab, orang sibuk dengan Ramadan, banyak yang lalai di bulan Sya'ban. Maka Nabi perintahkan untuk memperbanyak puasa di dalam bulan Sya'ban. Kemudian Al-Habib Abdurrahman ibn Husain Al-Habsyi beliau melanjutkan kemudian dengan khutbah keduanya, yang dimana beliau menyebutkan bahwasanya bagaimana bulan Rajab yang dimuliakan oleh Allah atau bulan Sya'ban yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah tujuan kita. Kita istighfar dalam bulan Rajab, kita minta ampun dalam bulan Rajab, kita taubat dalam bulan Rajab. Untuk apa? Mempersiapkan diri kita untuk masuk dalam bulan Sya'ban. Untuk apa? Untuk mempersiapkan diri kita juga untuk masuk dalam bulan yang dimuliakan oleh Allah, bulannya Ramadan. Maka oleh karena itu disebutkan dalam Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasu'a. Kita diperintah oleh Allah untuk bertaubat, apalagi dalam bulan semisal bulan ini, dengan taubat yang sesungguhnya. Maka apa itu taubat? Taubat disebutkan oleh beliau adalah apabila engkau taubat daripada dosa yang telah engkau lakukan, kemudian engkau menyesal terhadap maksiat ataupun dosa yang telah engkau lakukan, dan kemudian engkau berniat dalam dirimu untuk tidak kembali di dalam maksiat yang telah engkau kerjakan tersebut. Maka itu adalah taubat yang sesungguhnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang ingin sukses di bulan Ramadan dapat dilihat apakah dia sukses di dalam bulan Rajab. Kalau orang sukses di bulan Rajab, maka insya Allah pasti sukses di bulan Ramadan. Tapi kalau orang tidak sukses di bulan Rajab, maka tidak akan sukses di bulan Ramadan. Maka apalah tanda daripada orang-orang yang sukses di dalam bulan Rajab? Tanda orang yang sukses di bulan Rajab adalah orang tersebut dia mampu memperbanyak istighfar kepada Allah di dalam bulan ini dan bertaubat daripada segala dosa-dosa yang telah ia kerjakan, sehingga dia masuk dalam bulan Ramadan dengan persiapan yang mantap dalam dosa yang telah diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian Sayyidil Habib Abdurrahman ibn Husain Al-Habsyi menutup khutbahnya dengan doa-doa yang begitu mulia, yang kita yakini insyaallah doa-doanya beliau dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Adanallahu wa yakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم تقبل صلاتنا تامة، اغفر ذنوبنا عامة، ولا تعذبنا من القيام انك على كل شيء قدير. تقبل الصلاة والدعاء، اجعله خالصا مخلصا وجهك الكريم ومقربا الى جوارك في جنات النعيم، والى ارواح والدينا ووالديكم وامواتنا وامواتكم واموات جميع المسلمين، ومن عمر هذا المسجد وعبد الله فيه، والمترددين عليه في اوقات الصلاة، والمتصدقين. ان الله يتغشى الجميع بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة، ويختم لنا ولكم بالحسنى بعد عمر طويل حال جميل في خير ولطف عافية. وإلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد
وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل عليه وسلم